g'a tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo Hkriꞈ yaˇ chi htaꞈ gaˇ ve leh g'a hk'a ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ awˬ hk'aw shinˉ nyi htaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te laˬ laˇ chehˇ ve ceˇ caˬ teˇ ma le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui chi ve teˇ shiˉ March ha pa 3 nyi leh Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ gaˇ ve leh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ awˬ hk'aw shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ naˆ awˬ hk'aw shinˉ nyi dawˇ nawˇ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ yehˬ k'a teˇ ma le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ naˆ awˬ g'uˇ suhˍ kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ naˆ awˬ hk'aw shinˉ nyi dawˇ nawˇ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ g'a ga taˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law te ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ naˆ awˬ hk'aw shinˉ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ htawˇ, awˬ hk'aw shinˉ nyi bon maˍ hkawˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ hpu taˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ daꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law jaˇ te ve yoˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ 16 ka naˆ ehˉ 5 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ yaˇ peˬ pa la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma htawˇ kaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shoꞈ shaꞈ ve g'a hpaw toˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Leuˉ k'o kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˍ awˬ nu htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va chehˇ ve aꞈ kehˉ le. Leuˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve chi awˬ ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a. Yawˇ hk'aˇ yawˇ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ maw maw g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve naˍ le. Haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ maw maw hpehꞈ tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui k'oˆ cheˆ maˇ puiˉ, k'oˆ cheˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi nyi k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi nyi k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Haˍ ve awˬ ceuˬ ponˬ k'ai sheˍ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui beˬ tuˬ lawˇ tuˬ g'a hpuˇ la htaˇ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ g'a hpuˇ la htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ peu g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ te biˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te biˇ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ tiꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw le, Yaꞈ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ g'a leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ eh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ a htawˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ, ngaˬ hui chi hteˇ ve cawˇ ve paˉ lo ngaˬ hui maˇ huˉ yiˍ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ yiˍ leh tawˇ yaw tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi naˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon kuiˬ htiˇ kuˬ k'ai tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a viˉ uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'a geh chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'a geh chehˇ htaˇ, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ ve k'oˆ ve le. Hk'a geh chehˇ htaˇ, pawˇ daꞈ kanˉ te g'a htaˇ, uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ca te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi htaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ le. Dawˇ nawˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ chehˇ na, yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ na, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ puiˉ ve, dawˇ nawˇ ve dawˇ hkiˉ ve le. Yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi lehˬ maˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi awˬ yawˇ leh hk'a geh maˇ chehˇ laˇ k'o, chi ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh hk'a geh chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ la htaˇ ve, ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'a geh chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hk'aˇ maˇ g'uiˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, Nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ngaˬ lehˬ nawˬ geh hk'a geh chehˇ a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ htaꞈ te caˉ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, Yawˇshuˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ a shaˍ. Ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ hpfuhˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ lehˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ g'a te ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'o tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ g'a cawˇ ve a paˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ bon teh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mawˇ mawˇ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve, Yawˇshuˆ htaꞈ teˇ caˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hk'aˇ lo Yawˇshuˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo a ma mawˬ le. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ hpfuhˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ shiˍ k'ai piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve, g'a maˍ piˇ chehˇ ve, g'a sheˆ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh le. Ngaˬ hui lehˬ shiˍ k'ai piˇ shehˍ hpaˇ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh k'o kaꞈ ngaˬ hui chi ceh awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, shiˍ maˍ sheh maˍ piˇ chehˇ ve, co hpaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ ve, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, shiˍ k'ai piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Yawˇshuˆ te taˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maw maw maˇ heˆ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ nyi maˍ shehˆ maˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, hk'a te chi te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ laˇ uiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ. Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aw pa ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa ve chiˇ aꞈ ve lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ.